Kain na. Ano? Yan lang oh. Yan lang lutang. Ano? Yan, maganda. Tagal mawala yung lutang. Ano? Mana, masih? Ha? Doon, tulingan. Isa lang, isa. Ha? Dalawa yata, dalawa. Yun, dalawa. Ha? Bigla lagutay kayo, log away na kami ba? Lala, tahimik muna kasi hindi pa lumutang. Ano? Yung iba na ano na sa ibabaw, yung iba na sa baba. Mahangin na, mahangin. Kaya mahalo no. Mag-ilaw kami ngayon, yan, kilawin namin yan, kilawin. Tirahin. Patayin mo. Tiri. Yung isa. Ay, dala lang kami kapon, wala kami suka. Yan si Lupin. Hindi kaya matanggal. Ayun. Tatanggalin muna, tatanggalin.